Omo, good woman dey pay o. Sizzla Dan Ibile. E baby mama wey born this cute boy. You don see Ibile? Ibile dey do music. E dey do anywhere belle face na front. E baby mama do birthday. That's why they say if you be good woman, be a good woman. No dey hear wetin social media dey talk o. Because if this girl no good to am, e no go surprise her o. See, na even the setup and everything, e will not surprise her. That be the honest truth. E born better pikin for am when e smart. You don see Ibile son dey talk. Hey, pikin wey dem born for America. My people, I say make I come share this video with una, because if you know say you be lover of good thing, if you see good thing, you go talk am. If you see bad thing, you go talk am. But me, you see good thing, I dey like am well well. E dey sweet me for my toto. E dey sweet me well well. As I see am, I say no, I have to share this because this is happiness. Benz, Benzimeter. For her 27th birthday, 27th birthday, na she do so. See how she kpok, e still fresh. A lot of people dey run their mouth for comment section. I just dey look, I say, ah, Nigeria can never learn. Anyway, even person wey don poof, they still talk about am o. Maybe the person wey be say people dey talk about you, you dey complain. Why they talk about me now? Ne, ne, ne. They must talk o, and they must find one particular thing take attach, join, as in, as just imagine the video wey I post yesterday concerning Moses Bliss wife. She's now officially, she don dey answer Moses name now full time. This one no be because Moses don go pay in full. Anyway, no be wetin make me come here. Na because of this our brother Zlatan Ibile. Zlatan Ibile don sing many many music. Bolanle pepper dem o, ayi pepper dem. If you no know, Bolanle get e girlfriend wey dey misbehave. I no know. If you no know Zlatan Ibile, that means I no. Omo, you no dey this world, my brother. Sorry o, sorry, my sister. Sorry, you no dey this world. Yes now. Ah, abeg, help me throw away congratulation for comment section for there. Congratulate her so that better thing go come your way too, because na person NEPA don bring light. Because na person wey dey celebrate with person, na him dey celebrate good thing. If you celebrate with person, good thing go must come your way. Na so e be o. No dey carry your face dey heavy person o. Celebration, so that you go dey see where dey hold God for brokos. Say, Baba God, I don celebrate with my cousin o, I don celebrate with my neighbor o, why you never do my own? And na with pure heart o. Remember say you go must get pure heart o. Anyway, abeg share this video. Make you throw congratulation, because I no wan talk all the negative thing wey dem dey talk for there for the comment section. Mba no no. Light dey before they bring light. I dey use 24 hours light for house. So that one aside. You dey hear me so? Celebrate, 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 celebrate. Abeg throw a comment. I'll see you for the next one. Bye bye.